Halleluiah. Halleluiah. Hunte i kipan to pah lel ding a, tuni-in Pasian in thupha hong pia in, damna hatnate hong pia in, a biakbuk ah hong zuansak in, a hoihnate hong musak toto Topa minthanna ngah kik ta hen. Tuni Bible study lamah ken Sia Khup in hong piak ciangin ah ka sang pah a ka lungdam a, tuni Bible study lamah ken hong makaih ding hi ing ci zong kong gen nuam a, tuni hih teng sanah Pasian Bible study a nong paina hangin ah Pasian in a lamdang takin ah na kitangsap, i kitangsap thute hong pulaksak ding hi ci-in ka lamen hi. Tua ahih manin Pasian zahtakna tawh kuamah ciat i omna panin ah dingto in ah, i dinto photphot dingin ah Jesu min tawh kong thum nuam a. Tuni hih teng sanah PowerPoint tawh zong kihuh ding a, tua teng sanah Lai Siangtho simkhawm ziahziah ding hang a, tua bangin ah a kizawn, a kicial hi hang. Tuni hih teng sanah Pasian bia le phat ding nong pai lai santakin nang bang haksatna, ken bang haksatna kong thei kei a, ahi zong a lian Pasian nei manin ah tuni i lungsim i ngaihsutnate kisungkhia in ah Topa hih Bible study sungah ahi zongin tuni biakpiaknate hong ompih in ci-in i nuntaknate ki-ap ding hi hang, ki-apna nei to ni. Halleluiah, halleluiah, Jesu Topa lungdam ung ei. Nong itna nong hehpihnate kicingin tuni-in, aw, na biakbukte hong phatsak in, hong tungsak in, na hoihnate a mu ding le na hoihnate Topa sim ding Topa nong om tungsak a, na tungah lungdam in siangtho kong phat uh hi. Aw, tuni-in Topa na biakbuk hong tung a, aw, na biakinn Topa hong pha a, a dam lo mite tawh damna, a thah lo mite hatna thuphate hong pia ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Aw, tuni mahmah zong na thu na kammal tawh nong hopih ding na hih man Topa lungdam ung. Tuni in Topa kitangsam na sakna thute pulaksak inla, aw, Topa za mimal khat ciat in nuntakna nosuahna, na pawlpi a ding damna nosuahna, innkuan mimal a ding nosuahna i sak ngiat ta in ci-in hehpihna kong ngen uh hi. Hih hun tomno sungin na vangliatna, na hoihnate nong musak a thupha nong piak ngiat ding utin, aw, ka nuntakna khempeuh le ka hun khempeuhte na khut sungah ap in Jesu min thu kong ngen uh hi. A dingsuak dingin ah kong cial lai, kong cial nuam lai a, Lai Siangtho pen i simkhawm ding a, Bible study ahih manin ah Lai Siangtho tuni i simkhawm leng ka ut a, i Lai Siangtho simkhawmna dingin ah Romans a lian 13, a neu 11 panin ah 14na i vekin ah a kituak takin ah i sim ni in ah Jesu min tawh hong cial ing. Rom a lian 13, a neu 11 panin ah 14 simna nei to pah ni. Tuhun bang hun hi ta hi hiam ci-in thei ta na hih manun, tu-a bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh uh ding uh hun hi ta hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong naizaw hi. Zan khuamial bei dek ta a, sun khuavak hong tung dek ta hi. Khuamial sunga gamtatnate khawlin khuavak sunga na zatte zamta ni. Sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Suak nawn lo maw? Gualnopna le zukhamna, mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni. Kidalna dingin Topa Jesu Khrist hong piak galhiamte zang unla, na pumpi uh deihna bangin na gamtat hun ding uh omsak nawn kei un cih i simkhia Pasian kammal a tate adingin Topa in thupha hisak ta hen. Na tu phot vo le. Tuni hih hun tomno sungin bang thulu hong guan ka hiam cih leh, tuhun bang hun hiam cih hong dong ding, i kikum ding a, tua thulu tungtawnin i ki-ensuk ding hi. Tuhun ciangin ah tuhun hong dong hi leng, tuhun bang hun hiam ci leng hong dong leng, dawnna tuamtuam zong om ding a, kibang lo ding a. Ahi zong tuni i bulphuh in, Lai Siangtho in tuni pen, tuhun pen bang hun hiam cih bang danin gen hiam cih i kikup ding ahi hi. Tua i Lai Siangtho simna i et ciangin Paul in a laikhak, Rom te a laikhakna sungah thu um mite sungah man bang lamen hiam cih leh, tua thu um mite in tuhun pen bang hun hi ta hiam cih pen a theih dingin a lamen ahi hi. Tuni in nang le kei zong Topa Jesu in tuhun pen bang hun hi ta hiam cih pen i theih dingin ah Topa Jesu in hong lamen a, i theih kei leh Farisaite le Sadusite mah bang hiam Topa Jesu mawhsakna i tuak ding hi. Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 56na i et ciangin, Mi simtatte aw a cih pen, hih teng san mi simtatte aw a cih pen Farisaite le Sadusite hi a, note in van le lei maitang na khen thei uh hi. Tu laitak hun bang hangin khen thei lo na uh hiam ci-in ah gen a, Topa Jesu in Farisaite le Sadusi mite tungah tu hun bang hun hiam ci-in a theih loh manun mawhsakna thuak a, mawhsakna pia a, tuni-in Topa Jesu in tua i Lai Siangtho simna mah bangin nang le kei pen tu hun bang hun hiam ci-in a theih dingin ah hong lamen a, tuni-in nang le kei in zong tu hun pen bang hun ah hi ta hiam cih pen i theih dingin ah Topa Jesu in thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni tua hun hi bang hun i theih khit ciangin bangci nuntak ding? Tuni kong bulphuh pen bang hiam cih leh, tu kum i thu bulphuh mahmah zong i pawlpi in Jesu hong pai baih ta ding hi cih hi a, ahi zong ken tuni kong bulphuh nop pen bang hiam cih leh, Jesu hong pai ma-in bangci nuntak ding, bangci kalsuan ding cih hi zaw ding hi ci-in ah zong kiphawksak lai hi hang. Tua ahih manin hih hun tomno sungin bang hiam cih leh, Topa Jesu, Paul in a gen mah bangin Topa Jesu pen hong pai dek ta ding hi, hong pai kuan ta ding hi, na kigin kul ta uh hi cih sungah i om lai santakin tuni-in hih teng san ah thu thum in i kikum ding a, Topa Jesu hong pai ding i ngak lai santakin Topa Jesu in i gamtat zia ding, i om zia ding hong gennate lakah a masa in i et dingin ah, tu hun pen khanlawh hun ta hi cih tua tawmno i ensuk ding a, tua khit ciang nihna i et lai dingin ah, kisiansuah hun hi ci-in ah tua zong i en ding a, tua khit ciang a thumna dingin ah, kithawi hun, kizem hun hi ta hi ci-in ah tua bangin ah i tom ciksikin i ensuk ding hi. A masa in hih teng san ah tu hun pen bang hun hi ta hiam cih i et ciangin, tu hun pen khanlawh hun ta hi ci-in ah Lai Siangtho sungah tua i muh, i simna mah bangin Romans a lian 13 a neu 11na i et ciangin, tu hun pen bang hun hi ta hiam cih thei ta na hih uh manun, tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hi ta hi ci-in ah tua i Lai Siangtho simna i mu ta hi. Tua i leh hih teng san ah bang danin ah kisiansuah ding, bang danin ah hih teng san ah, bang danin ah khanglo ding cih ahi zongin ah hih teng san ah i en nuam a, khanlawh ding dan bang hiam cih leh, ihmutna panin ah khanlawh hun ta hi. Halleluiah. Ihmutna panin khanlawh hun ta a, tuni-in Topa Jesu in a lam hong gingsak tawntung a, tua a lam in leitung haksatna tuamtuam ahi zongin ah om, leitung galpiang thupiangte in zong a lam Topa Jesu hong pai baih nai ding thu gen hi a, Topa Jesu nang mahmah zong ama kiang na zot theih nadingin ah a lam pen hong ging den a, tua pen na za hiam? Tuni-in ah Topa Jesu in a lam hong ginsak in bang hiam cih leh, kei kong pai baih ta ding hi, khanglo un, a ihmu mite aw khanglo ta un ci-in ah Topa Jesu in nang le kei hong zawn hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei mahmah zong ihmutna panin i khanlawh theih nadingin a lam i nei a, a lam i neih manin a kikhang khatvei ciangin a lam kikoih pongin kimangngilh thei a, khatvei ciangin ah i gim luat ciangin a lam a gin lam kiphawk lo thei a, tua mah bangin i nuntakna sungah leitung ci le sa deihna ahi zongin ei angsung ding khualna tawh i nuntak ciangin Pasian i a lam hong piak pen, hong photna pen kiza lo thei hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian i hong sapna aw ahi zongin a lam ama i zing thawh hun ding ahi zongin ah hong phawk theih nadingin i nuntakna sungah ci le sa deihna, huaihamna tuamtuamte khiam ding hang a, Pasian a dingin ah i mitte ngai-in ama kiang zuan ding hi hang ci-in Jesu min tawh kizawn hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Thessalonika masa a lian 5 a neu 2na i et ciangin bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Topa hong pai ding ni pen zan a gutate bangin theih loh hunin hong tung ding hi ci-in note in teltakin na theihsa uh ahi hi. Ciang, Thessalonika a lian 5 a neu 4na i et ciangin, ahi zongin sanggamte aw, a cih ciangin teng san ah thu um mite a genna hi a, note ahih leh khuamial gamtatnate gamta lo na hih manun guta bangin tua ni hong tung vat ciangin lamdang na sa kei ding uh hi ci-in a gen a. Tua ahih manin teng san ah mi honpi khat in Topa Jesu hong pai ciangin a kiging khol lote in, a ihmu mite in lamdang sa ding a, ahi zongin Topa Jesu amah hong pai ding ngak a, a khanglo mite dingin ah lamdang huai kisa lo ding hi. Tua ahih manin a khanglo a pawlpi, a khanglo mimal in Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. Tu hun ciangin mi tampi tak Samson mah bangin, Samson mahmah zong Delilah phei tungah ihmu in khanglo, bangmah phawk loin Pasian i sapna zong awlmawh loin om a, om ciang bang hiam cih a khanlawh ciangin Kha Siangtho in a taisan lam zong phawk loin vangliatna zong nei nawn lo om a, tua hun ciang Zakai lua ta hi. Tunin leitung ci le sa i kidih a, Pasian hong pai ciangin i khanlawh leh bang hiam cih leh Kha Siangtho in paisan ta ding a, ei a ding vangliatna om nawn lo ding a, lametna om nawn lo ta ding ahih manin tu hun in ah i khanlawh hun ta hi ci-in ah kigengen ihi hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni in ah khatvei ciangin ah khanlawh dingin ah ut nai keng, lum nai nuam ing na cih hun zong om thei ding hi. A ang Zakai lua thei ahih manin tu hun pen khanlawh hun ta hi. Tua ahih manin bang hangin ah teng san ah i khanlawh ding a hang zong gen ahi ve. Tu hun pen khanlawh hun ta hi. Bang hang a khang lo ding? Tua Lai Siangtho simna i et ciangin Jesu in bang ci hiam cih leh, Jesu hong pai ding nai ta ahih manin ci-in ah Lai Siangtho tua 13 a neu 12na i et ciangin zong i mu thei a, a hang a nihna in bang hi lai hiam cih leh, bang hangin ah khanlawh hun ta hiam cih leh Pasian hong hotkhiat hun ding zong nai ta hi ci-in ah thu nih in tawmkhat i ensuk ding hi. Tua ahih manin tua 11na i et mah bangin leitung haksatna panin note hong hotkhiat hun ding nai ta hi a cih ciangin ei pen hotkhiatna a ngah nai lo maw, a ngahsa maw cih zong dotna om thei a. Ai, hih teng sangah hotkhiatna kammal a zat ciangin Lai Siangtho sungah kammal hun thum in a kikhen a, a beisa hun a, a beisa hun, tulai hun hong tung ding thu. Mangte in bang hi leh past, present, future na nei a. Tua leh eite bang hiam hi, i et ciangin ah eite pen a piangthaksate, thu um mite bang hiam i hi leh, i cih leh hotkhiatsate hi a. Tulai santa hotkhiat a omte hi a, hotkhiat lai dingte hi hi ci-in ah i phawk nuam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih teng sanah a gen in bang hiam cih leh Topa Jesu in hong hotkhiat hun ding nai ta hi a cih ciangin ah bang pana honkhia ding hiam cih leh, hih leitung haksatna mahmah pan Pasian in hong hotkhiat ding, haksatna mahmah pan hotkhiat ding pen nai ta hi a cihna hi hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu bang hangin ah khanlawh hun ta, khanlawh kul ta hiam cih leh Jesu hong pai hun ding nai ta hi. Verse a neu 11, 12na i et ciangin, zan hun bei dek ta a, sun hun hong nai zo ta hi ci-in ah gen a, zan hun hong bei dek ta a, sun hun hong tung dek ta hi ci na gen a, zan hun a gen ciang hih teng sanah zan hun a gen ciang bang hiam cih leh sihna, natna ahi zongin ah haksatna tuamtuamte hi a, ahi zong hih teng sanah khuavak hun ahi zongin ah khuavak hun a gen ciang bang hiam cih leh Topa Jesu hong paina ding a gen nai ta hi. Tua ahih manin hih teng sanah Topa Jesu tuni-in hong pai baih ta ding hi ci-in ah kigengen a, tuni dong bang hang pai lo hiam cih dotna zong om thei mahmah a. Ahi zongin kong gen nop thu in bang hiam cih leh Topa Jesu in bang hangin ah tuni in pai lo hiam cih i et ciangin nang le kei in ama kiangah zuan a, a khang lo a, ama dingin ah a ready dingin ah Topa in hong ngakna hi zaw hi ci-in i phawk dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Tuni in ah gupkhiatna na ngah khit leh a ngah nai lote in a ngah theihna dingin ah Pasian in tua nasem dingin ah hong koih lai hi. Paul ute mahmah in zong sawltakte in tuni in Topa Jesu hong pai kik ding pen hah gen mahmah, um mahmah, zing ciang pai ding mahmah, deng ciang pai ding mahmah gen ahih leh tuni in zong eite in gen in tua bangin ah i nuntak ding pen Pasian deihna hi. Ken Topa Jesu in kong pai baih ta ding hi cih ci khin nungsang, sawltakpite in zong um khin ahi nungsang i up ding lo a dang om tuan lo hi ci-in ah i kiphawksak nuam hi. Tua ahih manin tua hun i gen mah bangin tu hun pen bang hun hi ta hiam? Khanlawh hun ta hi. Bang hangin ah khanlawh hun ta hiam cih leh Topa Jesu in hong hotkhiat hun ding nai ta ahih manin khanlawh hun ta hi. Topa Jesu pen hong pai kik ding pen nai ta ahih manin khanlawh hun ding, khanlawh hun ta hi ci-in ah tua i gen nuam hi a masa in ah. Ciah nihna dingin ah tu hun pen bang hun hi ta hiam cih i theih khit ciangin bangci nuntak ding hiam cih leh kisiansuah hun hi. Tu hun pen bang hun hi ta hiam cih leh kisiansuah hun hi ta hi. A neu 12na i et ciangin zan hun bei dek ta, sun hun hong nai zo ta hi. Tua ahih ciangin khuamial gamtatnate paikhia in khuavak galvan na silh un ci-in version pawlkhat ah khuavak galvante silh ni ci-in a zang a. A neu 12na, 13na ah sun khuavak hun, sun khuavak sunga om mite bangin a kilawmin gamta ni. Gualnopna le zukhamna le mawhna le thangtatna, kitotna le kihazatnate in i hun beisak kei ni ci-in a gen a. Hih teng sanah bang danin kisiansuah ding cih hong gen masa a, bang danin tu hun ciangin ah hun nunungah hi ta ahih manin tu hun pen kisiansuah hun hi a, bangci danin kisiansuah ding hiam cih tomno khat hih teng sa i et ciangin bangci bang kisiansuah ding hiam cih khuamial gamtatnate nusia ding hi hang. Halleluiah. Bangci kisensuah ding, khuamial gamtatnate, khuamial gamtatnate ci-in bang hiam deng a i simna nuai zong om a, tampi tak kigen thei ding a, i nusiat i kisensuah dingin ah, ei mahmah zong khuamial gamtatnate nusia ding hang a, paikhia ding hang a, a kilawm a kituakin i gamtat dingin ah Pasian in tua bangin ah hong sam le hong zawn hi ci-in ah i gen nuam hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni nang bang puansilh kong thei kei a, bang na nuntakna sungah bang a hoih lo, ngeina hoih lo ahi zongin ah na neih na silh zong na puak pawlkhat om thei ding a, ahi zong tuni Pasian in puanthak hong silhsak khin nungsang, tua puanthak tawh a nungta ding a kalsuan in Topa Jesu in deih hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Vok bangin i silphia zongin ah a buan ah a tum kikte hi lo ding hang a, ui bangin ah a neksa a hoih lote zong a ne kik dingin ah Topa Jesu in deih lo a, nang puanthak silhsa a ninsak dingin Topa in zong phal lo hi. Tua ahih manin tun pen kisiansuah hun hi. Bangci kisiansuah ding hiam cih leh khuamial gamtatnate nusia ding hang a, a kilawm a kituak gamta ding hi hang ci-in ah kizawn phapha hi hang. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tua leh Paul in a kilawm a kituakin, a kilawm i tengsan ah bang, Paul in a kilawm lo gamtatna ahi zongin i paikhiat ding pawlkhat na gen a, tua thu tawmkhat i gen ding hi. Tua i tengsan ah, i tengsan a masa in i paikhiat ding a kilawm lo khuamial gamtatna i cihte, nam tawmkhat i en pak ding a, a masa in ah gualnopna le zukhamna pen i paikhiat ding, i nawlkhiat ding, i sep loh, i bawl loh dingin ah Topa Jesu in i tengsan Paul in hong na vaikhak a, gualnopna i cih ciangin gualnopna nei thei lo ding cihna hi zong hi tuan lo a, Pasian kihel loin gualnopna sungah kibual lo ding cihna hi. A tomin bang hiam cih leh Pasian bia lopi in, Pasian biak, Pasian thu sung lo ahi, a tuamtuam zu nekna, tha nekna ahi zongin ah, kimawlna ahi zongin ah hoih lo tuamtuamte pelh ding, gualnopna tuamtuamte pelh zang lo ding hang a, ahi tengsan ah zukhamna tawh na zom pah a, tuate pen eite in i zat loh ding hi. A tomin bang hiam cih leh tua gualnopna ahi zongin ah zukhamna pen bang hiam cih leh ci le sa i deihna, ci le sa i gah ahih manin Pasian in eite pen ci le sa i gah tawh a gah ding deih lo a, Kha Siangtho gah a gah ding Topa Jesu in deih hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni in ah i tengsan i nuntakna sungah zukhamna, nopsakna tuamtuamte ahi zongin, Pasian kihel lo nopsaknate, zukhamnate ahi zongin ah mitsuan kei in, tua sung pan om leh taikhia in, khanlawh hun ta hi, kisiansuah hun ta hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah i tengsan ah a nihna bang na gen lai hiam cih leh mawhna le thangtatna panin ah kisiansuah ding hun hi ta hi. Hih tengsan ah thangtatna le, mawhna le thangtatna gen ciangin mawhna a diakdiakin ah nu le pa mawhna zong na gen a, a diakdiakin nu le pa, Pasian in nu le pa omkhopna pen nupa a omkhawmte ding bek a piak hi a, nu le pa a omkhawm lote ding Pasian a piak hi lo hi ci-in ah i phawk ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin khangno i hih zongin, papi zongin, i zi lo tawh i mawhkhak leh, khangnote zong na zi lo ding tawh na mawhkhak leh mawhna mah hi a, Pasian in thu kong khen ding ci hi. Tua ahih manin tua pen ci le sa gah hi a, Kha Siangtho gah hi lo ahih manin eite in tua nuntakna tawh i nuntak loh dingin ah Topa Jesu in deih hi. Hebrew a lian 13 a neu 4-na i et ciang bang ci hiam cih leh, Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. Mawhna a bawlte, a thangtat mite tungah Pasian in thu khen ding hi ci. Ahih manin tuni in i bang pan kisiansuah ding hiam cih leh, eite khuamial gamtatna, khuamial gamtatna i cih bang hiam? Gualnopna le zukhamna zong hi a, mawhna le thangtatna zong hi pah hi. A kilawm a kitawi gamtat theihna dingin Kha Siangtho gah a gah ding Topa in nang le kei hong deih hi. Tua khit ciang thumna i et ciangin kitotna le kihazatna, tua i Lai Siangtho na sim len cin uh. Tua kong gente pen a mun dang pana om hi tua lo, Lai Siangtho pana om vive hi. Kitotna, kihazatna cihte i zongin ah, tua pen bang hiam cih leh khuamial gamtatna, khuamial i nasepna hi a, Pasian nasepna hi ngei lo hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah kitotna ahi zong kihazatna cih limlim pen Pasian kiang pan hong pai hi lo a, khuamial nasepna, khuazing nasepna, dawimangpa nasepna, ci le sa deihna ahih manin tuni in eite in ci le sa deihna, dawimangpa deihna nialin Pasian deihna teel ding Topa in nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin hih teng sanah eite mahmah in i nuntakna sungah kitotna khat a pian ciangin, kihazatna a pian ciangin bang i phawk ding hiam cih leh Pasian i thukham hong piak pen, thukham a lian penpen in Israel-te aw, Topa i Pasian in Topa khat bekbek ahi hi. Tua Pasian khat bek pen bang ci ding? Lungsim khempeuh, hatna khempeuh, pilna siamna khempeuh, a khempeuh mah tawh it ding hi a, a nihna in bang hiam cih leh nang pumpi na it bangin na vengte, na lawmte na it in cihna ahi hi. Tua ahih manin kitotna ahi zongin kihazatna om simin thukham pen a palsat hi nate hong phawk ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin Topa i hih teng sanah pawl uh in, i nuntakna sungah gualnopna, zukhamna ahi zongin, mawhna thangtatnate ahi zongin, kitotna, kihazatnate ahi zongin, tuate tawh i hunte i bei ding deih lo ahih manin, tunin tuate tawh na hun beisak kei unla, tunin tuate panin ah kisiansuah unla, a kilawm a kituak in gamta un ci-in ah nang le kei tungah hong vaikhak hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hun nunungah nungta, omta ahih manin, tu hun pen hun hoih lo hun hi ci-in ah Efesa in zong na gen a, Efesa a lian 5 a neu 16na i et ciangin, tu hun pen hun hoih lo hun ahih manin, na hun neih khempeuh uh a hoih lamin na zang ding uh hi ci-in hong gen hi. Bangci bangin ah hun hoih in zang thei ding? A hoih pen in bangci bang zang thei ding? Ihmutna panin khanlawh hun ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I hoih lohna panin kisiansuah hun ta hi. Nang le kei zong kisiansuah ding a, innkuan mahmah panin kisiansuah ding hi hang. Ken bang pen ka zi tungah zongin ah ka lawmte, ka kithuahpihte kiang ka gen tawntung bang hiam cih leh, ka nuntakna panin hong en unla, ka nuntakna ka kampau zia ka zi kiang ka gen den a ve. Ka nuntakna, ka biakinn ah ka nuntak zia le a pua ka nuntak zia, Pasian na muhna ding, na itna ding hong khaktan a om leh hong gen in ci tawntung ka hi ve. Ka kampauna, ka kamtatna, kei pen hih teng sanah mipi mai ka din ciang ahi zongin, Pasian phat a ka om ciang bekin a kha mi dan, Pasian a it dan bekin ka ut kei a, Pasian zong tua ding deih lo ahih manin kei tuni i kipuahphat dingin biakinn ah i kha mi le zong a pua kha mi sem ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin ah i khanlawh hun ta a, i kisiansuah hun ta hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. A khang lo mite kineihkhem cih bang om lo a, a kisiansuah mite kineihkhem zong ut lo hi. Tua ahih manin na nuntakna panin Jesu a mite a muh theihna dingin na nuntakna sungah nang mahmah na kikhanlawh kul a, nang mahmah na kikhanlawhsak kul a, nang mahmah na kisiansuah kul a, nangmah le nangmah Pasian tungah, Pasian aw hong siansuah in, Pasian tungah na ki-ap tawntung ni in ah Topa in nang le kei hong lamen hi. Tua khit ciang a tawpna a thumna dingin ah tu hun pen bang hun hi ta hiam? A masa in ah tu hun pen khanlawh hun ta hi, kisiansuah hun ta hi ci-in i gen a, tu in ahih leh tu hun pen kithawi kizem hun ta hi. Halleluiah. A neu 11 panin ah 11na i et ciangin ah kong sim kikkik lel ding a, zan a bei dek ta hi, sun hun hong nai zo ta hi. Tua ahih ciangin khuamial gamtatna panin khuavak gamtatna, khuavak gamtatna galvan nam na silh un, khuavak galvante silh ni ci ahi zongin ah tua kong la a. 14na ah Topa Jesu silh unla, na pumpi uh deihna bangin gamta nawn kei un ci-in ah, hih teng sanah kei bangin Topa Jesu Khazih na silh un cih pen version khempeuh ah, KJV, NIV ahi zongin ah, version khempeuh pan a kong letkhiat hi in ah, tua pen hih teng sanah tu hun pen kithawi hun hi ta hi. Bang danin ah kithawi ding hi ta hi ve. Ahi na. Tua hi leh hun nunungah nungta ta, bang danin kithawi ding, Lai Siangtho tua i simna in gen ta a, khuavak gamtatnate silh ding ci ta hi ve. Khuavak gamtatnate bang hiam? Deng a i et ciangin ah khuavak gamtatna ahi zongin, khuavak galvante bang hiam ci i et ciangin ah deng a thangtatna, pawltatna, kihazatnate opposite hi pah, a lang hi pah lel a. Tua hi leh hih teng sanah i silh dingin ah khuavak galvante silh dingin ah Topa in nang le kei hong gen a, Lai Siangtho mun pawlkhat i et ciangin Korin nihna a lian 6 a neu 7na i et ciangin, dikna galhiam ziatlam le veilamah na silh un ci-in a gen a. Tua khit ciangin ah Efesa a lian 6 a neu 11na i et ciangin ah, dawimangpa khemna na nanzawhna dingun Pasian galhiam na silh un, galhiam khempeuh mah na silh un. Tua khit ciangin ah Thessalonika masa a lian 5 a neu 8na i et ciangin, ahi zongin eite pen khuavak gamtatna a nei, sun khuavak mi i hih manin pilvang ni. Awmdal bulh bangin upna le itna bulh ni. Upna le itna na tonkhawm a i bulh dingin bang hiam cih leh upna le itna hi a, i khuk ding ahih leh hih teng sanah simsuak lai ni. Siklukhu khuk bangin lametna hotkhiatna khu ni ci-in ah gen a. Tuni-in eite hun nunungah i nuntak sungin kizep hun, kithawi hun hi ta a, bangci bang kithawi ding, khuavak galvante silh ta ding hi hang. Bang hang a galvan silh kul hiam ci-in Paul in genna pen bang hiam cih leh tampite lakah nang na theih loh hangin hong dodo khat, hong simsim khat om hi cih na theih ding thupi mahmah hi ve. Ahi na, Bang hang inah Paul in galvante, khuavak galvante na silh un ci hiam cih leh, i nuntakna sungah na thei a na thei kei zongin, na phawk a na phawk kei zongin, nang pen hong dodo khat om a, hong susia nuam mahmah khat om a, Pasian a it ding bangin na it zawh lohna dingin ah hong susia nuam mahmah khat om ahih manin, tuate pan na kidal zawhna dingin ah khuavak galvante na silh in ci-in ah hong na vaikhak mah bangin, tuni-in eite in zong tua puan a silh dingin Topa in thupha pia ngiat ta hen. Halleluiah. I silh dingin i ki-itna khawng hi pah a, kimaisakna khawng hi pah a, upna neihna khawng hi pah a, guah lungnemna, thuduak thuak zawhna hi pah lel hi. Tuate Pasian in ah a silh ding in ah nang le kei hong deih hi. Tua khit ciang bangci kithawi lai ding? Topa Jesu Khazih silh ding. Topa Jesu silh ding hi ngiat ta hi. Bangci kithawi ding? Khuavak galvante silh ding. A nihna bang hiam cih leh Jesu Khazih silh ding. Tua hi leh bangci silh ding cih zong hong om pah ding a, Topa Jesu Khazih silh unla, na pumpi uh deihna bangin gamtatna ding hun omsak nawn kei un ci-in Lai Siangtho sung i et ciangin, eite in Khazih puan bang a silh nai zongin, i silh masakna pen bang hiam cih leh Jesu min tawh mawhmaina na lakna pen Jesu Khazih puan bang a na silhna ahi hi. Halleluiah. Galati Lai Siangtho i et ciang, Galati a lian 3 a neu 27na i et ciangin, bang hang hiam na cih uh leh Khazih sungah baptaina a ngah mi khempeuh in, a ngah mi khempeuh in Khazih a silh hi ci-in a gen a, tua ahih manin tuni ei bangci kizem ding? Jesu Khazih silh ding hi hang. Halleluiah. Eite in i silh masakna koi teng hiam cih leh Jesu min tawh mawhmaina i la a, Jesu min tawh tui kiphum ciangin ah Jesu Khazih puan bang a silhna ahi hi. Tua Jesu min tawh kituiphum ciang bekin Khazih puan bang a silh ding hi lo a, a tawntung, a tawntung dong a, amah tawh i kimuh dong a silh ding ahi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Honpi khat in Jesu min tawh mawhmaina la-in, Jesu min tawh tui kiphum in, tua ciang bek Jesu min tawh, Jesu min puan bang a silh ding pen tua hun bek sak ahih manin i Khristian nuntakna sungah a kipicing thei lo, tua a hang zong tampi tak lakah tua om kha ding ka um a, tua ahih manin i nuntakna sungah Khazih puan bang a silh ding pen bang hun hiam cih leh i pianthak a kipanin Jesu hong pai kik dong a i silh tawntung dingin ah Topa Jesu nang le kei hong lamen tawntung hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in Khazih Jesu, Jesu min puan bang a silhna ci-in la zong i sa a, zong i kigengen a, tuni-in na puan bang ciangah a siang hiam? Na puan na silh lai mah hiam? Tua hi leh puan, Jesu Khazih puan bang a silhna ci-in Jesu min tawh kituiphumna, mawhmaina lakna pen Khazih Jesu ka min tawh kituiphumna pen Jesu min puan bang a silhna hi ci-in i gen a, tua hi leh ka silh lam kei in koici theih ding? Jesu puan bang a ka silh lam mite in bangci theih ding cih pen a kidot ding thupi mahmah hi. Tua pen bang hiam cih leh Jesu min puan bang a na silhna a kilat theihna dingin bang hiam cih leh Khazih tawh kibangin gamtat zia neih ding. Khuavak gamtatna tawh nungta ding. Jesu deih bang nuntakna, Jesu lungkim deihna banga kalsuanna hi tawntung hi ci-in ah i gen nuam a. Kolose Lai Siangtho sung i et ciangin ah, Kolose a lian 3 a neu 10 panin ah 14na i et ciangin, Jesu Khazih a, Khazih puan banga ka silh hi na cih leh bang khawng hi pah ding hiam cih leh, na silh le na silh loh bang khawng kilang pah ding hiam cih leh, itna ka nei hiam, lungnemna ka nei hiam, mite mawhmaisakna ka nei mah hiam cih khawng a kilang pah lel hi. Tuni-in Jesu min puan banga na silhna koita kilang ding hiam cih leh, midangte mawhmaisakna, midangte itzawhna, lungnuaina, lungnemna, thuakzawhnate sungah om pah hi. Tua ahih manin tua pen na neih leh Jesu puan banga silhna pen na nuntakna sungah om takpi hi ci-in ah i phawk dingin ah thupi mahmah hi. Topa minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. Tua leh na silh le na silh loh bangci silh theih ding? Tua Lai Siangtho sungah Topa Jesu Khrist silhna, puan bang silhna ci-in a masa in ah hih teng sa Topa cih kammal i masa nuam a, Topa cih ciang Mangkam in bang etna, etsakna hiam cih leh Lord ci-in ah, Master cih etsakna hi a. Master, hong ukpa neihna in bang hiam cih leh a tomin Master na neih leh nang pen ama sila hi teh. Ahi na. Topa Jesu in, Topa Jesu pen Pasian ahih leh, Pasian Topa i hih leh, Master, Lord i cih ciangin ah Master cihna hi a, na nuntakna sungah bang hiam cih leh, nang pen ama Master na hih leh, nang pen a tomin tuhun ciang kammal i et ciangin ah ama sila hi teh. Tua hileh na master pa i, na Topa i, hong ukpa i thu na mang hiam? Hong cih bang na gamta hiam? Na kalsuan hiam cih pen i kidot ding thupi mahmah ta hi. Tua hi ciah a nihna leuleu i et ciangin ah Jesu, Jesus i cih pen, Jesu a khiatna bang hiam cih leh, Jehovah in ah hong honkhia hi cihna hi a. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian in nisim naisimin hong hotkhiat ding kisam tawntung ahih manin Jesu min pen puan banga silh ding, Jesu tawh kizepna ding a thupi mahmah hi hi. Tua khit ciangin ah Khrist i cih pen, Khazih i cihcih pen a khiatna bang hiam cih leh, sathau nilhpa, kumpipa, Messiah cihna hi a. Tuni na nuntakna sungah Jesu in kumpi za hong nei mah hiam? Kumpi na hong sem mah hiam? Na nuntakna Pasian in kumpi in ah hong uk mah hiam cih pen i kidot ding thupi mahmah ta hi. Tua ahih manin tuni in hih teng san ah tua i Lai Siangtho simna i et ciangin Paulu in thu um mite tungah, nang le kei tungah tuhun pen, tuhun pen bang hun hi ta hiam cih pen aman a thei dingin hong lamen ta a. A thei dingin i theih khit leh bangci kalsuan ding cih hong gen a. Tu ahih manin tuni in i nuntakna sungah, tuni in eite pen bang hun hi ta hiam cihna sungah i et ciangin eite pen khatlawh hun ta hi. Halleluiah. Na khat le nih kiangah khatlawh hun ta hi na kici vua leh. Bang pan khang lo ding? Ihmut a pan khang lo ding. Bang a khang lo ding? Jesu hong pai ding nai ta a. Halleluiah. Jesu nang le kei hong hotkhiat ding nai ta a. Tua ahih manin worship team te hong pai toto lang gen suak lai ning in. Tua ahih manin tua khit ciangin tuhun pen bang hun hi ta hiam cih leh kisiansuah hun ta hi. I innkuan in zong kisiansuah ding hang a, nang le kei mahmah zong kisiansuah ding hang a, tuni service sung mahmah in Topa nang a dingin ah nangmah mai-ah ka nuntakna kong kisiansuah hi ci-in i nuntakna, i kha nuntakna te kiap ngiat ding hi hang. Halleluiah. Bangci kisiansuah ding hang? Bangci kisiansuah ding? Khuamial nuntakna, khuamial gamtatnate paisan ding hang a, a kilawm lo, kituak lo a gamtatna khempeuh paisan ding hi hang. Tua panin kisiansuah ding Topa nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun pen bang hun hi leuleu hiam cih i et ciangin tuhun pen kizem hun, kithawi hun hi ta hi. Bangci kithawi ding? Galvan namkim khempeuh mah silh ding hang a, dawimangpa in hong zawh lohna dingin galvan namkim i bulh kul a, tua galvante in bang hiam cih leh thuman, thutang, thudik hi a, itna, upna, lametnate khong hi pah a, tuate na silh mah hiam? Tuate i silh ding Topa nang le kei hong deih hi. Tua ciang Jesu puan banga silh ding. Jesu na silh hiam? Jesu min pen, Jesu min tawh kituiphum ciang pek a silh a, lakkhia ziau ding a, expire ding a, takha tong a Pasian hong piak hi, hong silhsak hi lo a, a tawntung, a tawntung dongin, amah tawh kimuh dongin a, a kip ding a, a kho ding a, Pasian in ah hong piak ahih manin tua i puante ninsak lo ding hi hang. Halleluiah. Jesu min tawh ding ziahziah ni. Tuni in hih teng san ah worship team te hong makaih ding a, tuni in hih teng san ah tuhun bang hun hi ta hiam? Thawh khatlawh hun ta hi. Halleluiah. Kisiansuah hun ta hi. Kizep hun ta hi. Pasian phat hun ta hi. Tuni nang le kei zong Topa hih tuni service sungah a lamdang ta na sem ta in, hih teng san a om ing. Nangmah kong mitsuan hi Jesu aw ci-in ah Pasian hoihna pulak ding a, Pasian hoihna phat ding a, Pasian liatna phat ding ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tuni in na khatlawh le na khatlawh loh hun in kilangsak ding a, tuni in khatlawh hun ta hi. Na ihmutna pan khang lo ta in, kisiansuah in, kithawi in, amah phat dingin ah amah hong paikuan ta ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Topa tungah Sia Ging No, Topa in zaksa semsem ta.